Jou, what up? Täna lähme Pääsküla sise skateparki, sellepärast, et seal toimub Haberste Extreme. Et võistus pidi toimuma tegelikult paar nädalat tagasi, aga siis tuli vihm peale ja seekord lükati ohutuse mõttes ta kohe Pääsküla sise skateparki. Et Pässas on nüüd uus layout, mingisugune suve lõpus tehti, paljud poisid on seal käinud sportimas, mina veel ei ole jõudnud. Aga täna lähme vaatame, meil on 20 minut aega, saab soojaks sõita, kiiresti mingid trikid ära teha ja siis kohe paugutada. Et lähme tšekima, mis me siin ikka passime. Auto tööle ja läheb! Ha!
Ja Villem Kass on jälle meister. Hea töö! Tubi töö!